Langgarnya tuntung, ya kalau kuburannya tuntung, lalu hendak diulah orang tempat ini gasan dunia seperti tempat ini diulah cagar bakampanye partai. Aku kada ridho. Cara apapun kampanyenya aku kada ridho. Hiduplah aku, mati kah sudah, jangan digunakan lain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan digunakan untuk politik tempat yang mulia ini. Nanti bala akan turun habis-habisan di sekumpul ini, bahkan di Martapura. Penjaga langgar ini diketuai oleh dua orang, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Dua-duanya ini anak oleh Malkan garis miring Datu Bedok. Itu penjaganya. Seorang wali besar murid Datu Kalampaya yang gelarnya Bedok, ngarannya Malkan. Punya anak dua, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Jadi hati-hati kalau orang hendak main-main di sini. Lamun aku berbuat jahat, aku suruh nang baduan itu her tu kacak lah nenennya. Ya nang kesakitan tah, sakit mana nak, kenapa sakit mana, jatuh ulun. Dicocok sidin. Mun aku hendak tapi seumur hidup kalau bisa. Abah nang dipermainkan orang macam-macam permainan, hendak dibunuh orang macam-macam, kada pernah abah minta bantu lawan bubuhan itu. Lawan bubuhan jin itu kada pernah. Di antara datu abah yaitu bini Muftu Khalid itu ada bubuhan Gusti. Nang bahwasanya di situ ada ngarannya itu Pangeran Suryanata. Nang artinya batunggangan kuda, batis kudanya aja karena pada langgar ini munnya menyepak lawan orang karena ini hendak juga baparak lawan abah. Kalau musuh-musuh nyawa mantan nyawa unda nang menyepaknya lawan batis kuda unda. Kada hapan abah, kada hapan. Arwah apa adalah Salbiah cucu oleh Abdul Rahim. Abdul Rahim itu pangeran. Abdul Rahim itu pangeran. Itu datu apa artinya anggah lah aku lata. Mbah pak niniku ta Salbiah cucu oleh Abdul Rahim. Jadi aku ini cucu oleh Salbiah anggah kalau ngarannya Abdul Rahim tah. Bedang sanak lawan Musa jadi pembakal di Keluak. Pangeran tapi jadi pembakal di Keluak. Ada 7 bedang sanak. Abdul Rahim pangeran, pembakal Musa di Keluak. Abdul Rahim di parak masjid sini rumah sidin. Abdul Rahim menurunkan aku, pembakal Musa menurunkan banyak di Keluak tuh. Di antaranya kakak Haji Luqmanul Hakim nang umur 145 tahun meninggalnya di Keluak. Dan lagi Pangeran Kartasuta, Pangeran Martasuta. Ya juga. Limbah itu pulang Abdul Qadir. Abdul Qadir di Karangintan. Abdul Qadir di Karangintan nang menurunkan umanya Haji Alwi, Haji Ilmi umanya itu menurunkan Haji Abdul Rahim nang ya Arhamar Rahimin tah. Nah itu limbah itu pulang nang ke-6 tadi Abdul Qadir lah Abdul Rahim Musa Kartasuta Martasura nang saikongnya
Teringat aku si pengnyada laki-laki. Itu di Pangaron. Di Pangaron, banyak pula warganya di Pangaron atau turunannya. Samunyaan itu pangeran. Nah, bini-bini saikung namanya Surgi Tuan Haji Fatimah Kanzul Aras Waliullah. Kada balaki sampai mati. Andaknya dan kuburannya di Taluk Selong situ. Oleh sebab itu disebut Kampung Keramat. Kenapa? Karena Tuan Surgi Haji Fatimah Kanzul Aras Waliullah ini di situ kuburannya. Jadi disebut Kampung Keramat. Sebab ada bini-bini yang berkeramat di sana. Bujang orangnya. Jadi 7 badang sanak ini bersepupu sekali dengan Maulana Ainul Yakin nang di Gersek. Kuitan badang sanak. Kalau Ainul Yakin itu adalah Habib, maka nang sepupunya pun juga Habib. Nang 7 ini. Nah itu tadi. Jadi Nini Kusalbiah arak hubungannya lawan Maulana Ainul Yakin. Sunan Giri Gersek. Jadi ada darah Sunan ada juga di awak aku ini melewat arwah Nini Salbiah. Kalau Abah ada darah Arabnya dari arwah Kai Abdul Manap. Kan asal turun di India. Kan Datu Kalampayan itu Abbasidin Abdullah Al-Hindi Al-Banjari lahir di India, mintota pindah ke Banjar. Abdullah nenek Abbasidin Abu Bakar Al-Hindi lahir di India, wafat di India juga. Bandnya Ahmad As-Salabiyah. Itu silsilah itu didapat dari tulisan cucu Datu Kalampayan yang di sini nang kada pernah berdusta seumur hidup, disesuaikan lawan Habib Usman Batawi mengirimi silsilah kepada Zainal Ilmi dalam pagar. Itu jadi kada ragu-ragu lagi dah. Cuma maklumlah sudah baka bawah ini banyak nang itu tadi kan ada perubahan lah. Nah, sudah ke bawah ada perubahan. Jadi itu tadi disampaikan bahwasanya majelis kita di sini tadi baik aku hidup maupun mati, siapapun yang jadi tatuhannya di sini jangan digunakan selain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan untuk masalah politis. Cara apapun politisnya masuk. Baik jalan artinya hendak berdoa selamat dari sini, tapi partai jangan. Atau hendak silaturahim tapi di sini jangan. Jangan ada bau macam-macam, jangan. Cukup bau Rasulullah sudah nang menampur di majelis kita. Kada gampang aku mau mengumpulkan duit menukar tanah 60 meter kali 60 meter, nukar tanah 10 juta gasan kuburan itu kada gampang solongonan. Adapun regolnya ini masing-masing. Siapa ampun rumah inya nang meregol di belakangnya. Mana kuburan ini nah. Itu kuburan itu aku juga regol kuburan ini aku juga. Itu adalah daripada orang benazar hendak memberi duit. Kabul. Samunyaan itu atas inisiatif dan pendapat dari Guru Bangil. Apabila aku dapat duit, lapor luan Guru Bangil, luan dapat duit dimapang gunakan tukarakan tanah jasidin. Gasan langgar, dapat pulang gasan rumah, dapat pulang gasan kuburan, dapat pulang regol, situ banyak jasidin apa? Hidupan jasidin. Itu. Samunyaan berkat Guru Bangil. Mbah sudah nangka ini laminya lalu nangka ada umpat saketeng-keteng macam handak pindah handak bageteng-geteng kita mendoakan negara, kita mendoakan Irak, mendoakan macam-macam. Ayo berkumpul berataan ulama lawan masyarakat Martapura disekumpul kita istighosah dan macam-macam umpama di sini umpamanya di sini sudah setiap hari Ahad, setiap hari Kamis membaca Yasin lawan tidak apa lawan salatan kamilah mendoakan negara dan sebagainya sudah
kada bermacam-macaman, kada berpolitik-politikan, nang mengadakan orangnya kada berpolitik, cuma kan tujuh makan itik. Sudah kadudian nyawa untuk memakai di sini macam-macam itu kadudian. Nya kalau baratan tahu abah ini kada penyarikan, kada penyarikan, kada ayu aja. Kenapa jadi kada penyarikan? Tetap duduk di kehambaan. Nangaran hamba kada bisi apa-apa, bisi surga kada, bisi neraka kada, menghidupakan orang kada, mati akan orang kada, menggarakakan mendiamakan kada. Jadi kada penyarik-nyarik siapa apa sariki. Kalau binatang sariki lawan nang maulah itu pang kada bani. Nah karena seorang ini kada penyakit, kada penyarikan ketahuan orang, lalu orang wani nak macam-macam itu pak. Seorang kada bisa melawan-lawan. Ujar guru ko, saya ko ngajapang guru. Keluarkan pang taring nyawa tah, sebelah barangnya. Mon pinanang hendak dihinyik kurang benar. Jika mendengar kalau melihat kalau di surat kabar. Nang macam-macam orang berdusta aja itu, nang surat kabar itu berdusta aja kalinya bujur pang, nang habar saianya lawan diri abah ini kada kaitu. Kalau pang abah melawan di surat kabar kada, kalau pang abah minta bantuan polisi bahwa orang itu nah artinya napa napa merusak nama baik aku kada minta bantuan. Semestinya ujar sebahagian daripada polisi, maksud polisi itu nombor pangkat tinggi lah. Itu pian kawa mengusulkan itu dan kena sekian hukum sekian itu karena sebab itu artinya memberi malu pian. Membuat berita dan nama dan gambar pian pun kalau kada seizin pian itu kada boleh. Aku kada hendak berdaur-daur kada jauh kada berdiam beranaya. Sudahnya tukang seher, dukun mendukun memainkan sehernya lawan abah itu. Sudahnya nih, baras satu inya hendak memati abah ini. Kemarin ada lagi hari Sabtu depan tadi ada orang memberi banyu sedikit di dalam plastik, isinya di situ tulisannya banyu jam-jam untuk guru. Kadada dari si anu kadada. Aneh. Tapi sebelumnya malamnya kita sudah dapat informasi dari guru kita bermimpi bahwa nanti esok akan ada bini-bini yang memberi nyawa banyu racun. Untung abah bisi guru nang bertanggung jawab atas muridnya. Jadi kita kada boleh ragu-ragu pada Allah sebagai Tuhan yang bersifat kesempurnaan, dan kada boleh ragu dari Rasulullah SAW bahwa sidin adalah makhluk dan Rasul. Jangan ragu-ragu. 3. Ragu-ragu pada Al-Quran, artinya apakah Quran itu dari Rasulullah ataukah Quran dari Allah. Jangan ragu-ragu. Kalau ragu-ragu maka langsung murtad. Jadi kita yakin Allah bersifat sempurna, yakin Nabi Muhammad Rasul, yakin Quran dari Allah. Jangan berubah-ubah lagi. Ragu-ragu dengan terjadi hari kiamat kada boleh, itu murtad langsung. Lawasnya sudah aja kada ada kiamat hari hajin kada ada hari kiamat, dusta aja. Itu apabila ragu-ragu tu kafir. Yakin bahwa hari kiamat akan terjadi. Tanda-tanda kiamat adalah bakalahian kada sing kurangan, bahkan sehari-sehari bakalahi batambah. Itu hadis menyatakan bahwa tanda-tanda hampir kiamat peperangan sasar bajadi. Ini sudah tanda-tandanya sudah. Irak sudah dikuasai Amerika dengan Inggris. Sudah. Jadi minyaknya sudah ampun orang kafir. Sedangkan di Irak nomor 2 minyak seluruh dunia. Sugih.
Sekarang nang nomor 2 diambilnya oleh orang kafir Yahudi bersama-sama dengan Inggris. Kemudian hendak membangun bangunan yang macam-macam di sana karena luas tanahnya, inya ampunnya berataan sudah, bangunannya hendak bersama-sama yang lain-lain. Si PBB hendak juga membangun. Mbak itu si Jepang hendak juga, Australia hendak membangun juga. Minta. Lalu orang yang ampun tanah di sana, orang Iraknya hendak diusirnya. Jadi bujur-bujur ngarannya menjajah negara yang aman. Kurdi dijajahnya juga pulang. Limbahnya Kurdi nang batate lawan Kurdi seperti keraton non pasiangan itu kan batate kalau tatenya Turki nanya menyebelah bom 5 biji menyerah pulang Turki, inya pulang ampunnya Turki menyebelah pulang kasananya sedikit bom pulang gugur dari atas. Orang yang diserang ini kada bisi bom, kada bisi pesawat, inya bisi pesawat. Di bomnya situ Iran menyerah pulang, dapatnya pulang Iran. Menyebelah ke sebelah kiri pulang. Orang kada bisi pesawat bom, inya bisi. Gugurakannya 10 buku Saudi Arabia Makkah Madinah, inya pulang. Ampunnya nomor 1 minyak seluruh dunia Saudi. Pokoknya kalau sudah senjata di tangan inya yang hebat-hebat, pesawat inya jua, tentara yang banyak inya jua, lalu inya yang hendak ampun dunia samunyaan. Hendak baparak kayak kita sudah. Korea hendak digawinya sebagaimana inya menggawi Irak. Korea sudah baparak kasihan kita sini. Malaysia sudah kata-kata 7 banelon inya. Matinya Malaysia sudah bersiap motor tang menyewa akan menukar 48 biji. Sudah mulai siap Malaysia sudah. Inya kan dapat melihat orang menukar alat itu lo dimusuhinya aja. Dari Amerika ini lo hendak dikirimnya aja pesawat udara dagui. Baparak sudah ke sini. Baparak sudah kemarin. Gara-gara Korea nih Bang. Bisi senjata nang hendak menyamai inya indah disamai. Manusia apabila sifat hendak menang, kadang mau seru itu sama. Kalau kadang mau sama hendak menang terus, bahayanya entah itu sudah. Apalagi kekuatan di tangan inya, maginnya sudah hendak jadi penguasa. PBB yang lebih tinggi derajat dari inya, ya tadi jajaknya. Kadang masih ulama besar inya nang ikan paus nih apa? Ulama besar inya menangati jangan perang kada didengarinya. Mun sudah guru besarnya kada didengari, mun sudah PBB kada didengari, tuli banar yang ngarannya membabi buta tuli. Napa ikan? Aduh. Tahu bangsa anak kampang, kenapa kan itu? Nang sikung ini ya. Jahat babanaran. Kadang anak-anak dalam parut ya tadi bom juga. Karena anak nang kada berdosa halus bini-bini laki-laki kada berbatis kada bertangan, pagat di bomnya. Yo rumah sakit nang cagar maanu nampung orang nang mau obat-obat di bomnya hancur rumah sakit. Yo gedong nang orang mau ulah saring larangan dihancurnya juga. Saddam hendak dimatiinya, lawan bangsa anaknya, lawan anaknya semuanyaan adalah napa juga ujar Saddam napa salah aku maka kada bisi bom lalu paling-paling senjata yang halus itu Irak tuh bunyi senjatanya dam. Kalau Amerika bomnya bunyinya bus. Bakantut tapi hancur orang.
Ya munnya sampai ke Korea ini kan, kalau Malaysia lawan kita marak banar. Brunei negara Islam, inya sarik banar lawan orang Islam. Dipadakannya orang Islam ini teroris. Siapa aja nang Islam padakannya teroris. Itu Bang. Karena orang yang mengaku Islam menjadi teroris, padahal bukan Islam, itu munafik. Orang tak menamakan dirinya Islam, gawiannya bara rusak, tungarannya munafik. Habis orang Islam berataan dianggap orang teror, lalu hendak dibom semuanya orang Islam oleh orang Yahudi. Gara-gara si munafik ini. Paham kai? Ini apa ada pendel politik kada? Ini nang seadanya. Kalau politikus sedikit-dikit aja dipaham, ada apa kada belak-belakan aja. Nyaman nang tasilak sabilak tajalak juga. Daripada nang paham-paham itu ngalih banget sareng membuka pula. 63 umur sudah. Masa Tuhan pada melajari segala macam. Sekolah 63 tahun. Ya tak belum berpangkat saja lagi. Samunyaan lapisan sudah dikawali. Mulai yang paling di bawah nah pengarangnya tikah W kah. Nya ada T ada W, RT RW. Sampai kepada Den Presiden patuh berataan. Jin semunyaan jin abah kawale. Iblis dia nang kawan kita. Lawan setan kada. Setan itu kafir Bang, iblis kafir. Kalau jin ada nang Islam. Sekalinya nang Islam dikit aja jin tu nang banyak munafik lawan kafir. Jua pulang. Jadi repot juga nang Islam. Model tadi nah, Datu Bedok Islam jin. Repot juga menghadapi nang kafir. Waktu hendak muktamar Nahdlatul Ulama di situ Bondo diganggu oleh jin bubuhan nang jahat-jahat daripada Majapahit. Maka kada tahan Kiai As'ad menghadapi jin nang seluruh umat Islam nang punya jin di Jawa itu kada tahan berhadapan. Minta bantu lawan Martapura. Kirim Martapura kada tahan juga. Kirim Hadramaut kada tahan juga. Terpaksa kita minta bantu lawan nang di Abu Dhabi. Sebab istana seluruh jin seluruh dunia adalah di Abu Dhabi. Di sana yang paling kenal anunya, ya kanu bibinya itu aja. Ami Ahmad baina katipe ongkosih tulak ke Abu Dhabi. Nurunakan di sana datang membantu. Terjadilah muktamar Nahdlatul Ulama dari awal sampai akhirnya berjalan mulus selamat dan kada ada gangguan apa-apa. Mau mundur bubuhan apa nang anu ini apa ngarannya tuh Majapahit. Kada gampang. Luar biasa uyuhnya dulu. Abah seminggu pada kaluan makan telur guring waktu itu pegawai membantu Kiai As'ad pada akhirnya. Banyak sudah putusan Nahdlatul Ulama, di antaranya ulama kada boleh berpartai lagi, hanya mengajar aja gawian. Di antara putusan kayak itu apa yang terjadi sekarang? Nang sekarang apa yang terjadi? Tuan guru itu apa sekarang yang terjadi? Jadi putusan-putusan nang itu dari apa yang terjadi sekarang? Siapa yang tetap memakai putusan itu? Siapa yang keluar dari putusan itu? Sedangkan pada kegampangan muktamarnya aja nang tuha-tuha kenteng parut mengurusakan supaya jangan sampai diganggu oleh jin. Itulah gawian orang-orang nang iya sudah orang banyak dari itu. Kemudian ragu-ragu dengan surga dan neraka kada boleh. Dan kita wajib yakin surga neraka wayah ini sudah ada. Adapun pendapat bahwa surga neraka wayah ini belum ada, kena sesudah kiamat baru ada surga neraka, itu pendapat Mu'tazilah nang bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi ini dijaga. Surga neraka kita wajib percaya ada dan sudah ada, bukan kena adanya. Surga neraka sudah ada, wayah ini sudah ada, cuma belum kita masukin, itu aja.
Ragu-ragu dengan pahala, ragu-ragu dengan siksa. Pahala bagi orang nambah ibadat, siksa bagi orang nama maksiat. Jangan ragu-ragu. Kalau aja namun unda aja sembahyang jal, kalau pina unda, kada berjeki. Nah, itu ragu-ragu. Apalagi salawas unda sembahyang bahimat nijal kan tapi payu berjualan. Maginnya hati-hati benar. Ini ragu-ragu aja apa boleh muntung, apalagi muntung tak ucap-ucap. Kada boleh pahala itu diragu-ragukan. Yakin apabila orang beribadat ada pahalanya, apabila orang maksiat ada dosanya, ada siksanya. Orang kanang jadi bungul, apa yo? Inya kada sekolah, itu Pak. Nang jadi bapangkat, inya mau sekolah. Nah, itu. Lawan inya mau diuji tahapan. Itu nang jadi bapangkat. Kada boleh ragu-ragu. Nah, karena ragu-ragu lawan pahala, koler beribadat. Karena ragu-ragu lawan siksa, wani maksiat. Itu tah hasilnya tah. Ikam mengaku ulun percaya lawan apa siksa, tapi menggawi maksiat. Nah, itu tah. Kalau orang bujur percaya lawan siksa, kada wani maksiat. Biar banyak bana duitnya setriliun tapi haram, duit rakyat kada wani korupsi. Sebab yakin siksa bagi orang yang berdosa kada wani. Nang kaya apa aja kada wani lawan laki. Sebab napa? Yakin kalau wani lawan laki tersiksa. Tersiksa. Mun wani lawan laki tersiksa tinggalakannya belayar, apa? Nah, bakipas, lapar, patuh makan godohnya kadada. Nah, panang disulom, bujur kada, tersiksa, kada wani bakal tersiksa. Itu paham. Melihat kayak apa aja duit banyaknya tapi haram kada wani, apalagi duit rakyat kemana minta ampun. Minta ampunnya ke mana? Kurang banyak ampunnya. Matinya abah kada mau berobat umpat askes. Sebab askes itu adalah tabungan dari segala pegawai, bulanannya diambil, dipotong, gasan pegawai-pegawai kalau garing berobat. Jadi askes itu pegawai yang susah, garing berobat, lalu perek di rumah sakit tuh. Ada abah nih dianggap askes juga hendak semalam. Jar abah mengambil hak orang, apalagi sarumahan berobat perek. Maka sorong kada pegawai negeri. Mama kayak gitu orang mamakan gitu orang kada boleh. Han ya kada guru abah. Nyaman pang perek duit kada keluar tapi tak pakai hak orang. Karena ada bisi guru nang bertanggung jawab sorong masih selamat. Banyak ongkosnya toke, kamu orang cuci darah ini banyak benar. Kamu kada bisi cetakan duit, iya lang dipadahkan orang. Abah memberi ijazah itu jar cara mencari duit bayar. Ya Allah. Matan kam sababnya tahulah. Kawalan abah juga nih apabila ikam hendak mangkat kuitan sekian bayarannya, apabila ikam hendak bergambar sekian, apabila ikam hendak mengambil jajah sekian. Kakawalan aja abah kada tahu kesan itu. Abah banyak ada duit terima, banyak ada sudah kada tahu kesan nang abah kada tahu kesan nang bahasa sekian itu. Kakawalan sekalinya. Nang ini mah andak misalnya 1 juta, nang ini mah andak 2, nang ini mah andak 3, nang ini 5 sampai 17. Nang sampai roh abah misal 1 juta nang 16 jatuh kemana? Babagi-bagi bubuhannya cecalon ini. Nang sakitnya siapa? Nih serongonan nang sakitnya, nang banyak bisi bini nih. Ini nang sakitnya, madahan nikam. Tapi tetap aja ijazah main. Ada nang beelang apa bari ijazah. Arian itu bubuhan muslimat NO datang ambilakan jawab tarekat semania berataan ya kalau nang kada muslimat NO 4 jua
bubuhan kajalia nang katujuh bakajal nang kaya model nang ini ke semalam datang banyak juga nang kajalia bakajal begambar rumah abah kamar abah kenapa masuk di kamar abah tanpa izin abah itu ngarannya orang kali tahu bahasa abah aja kada begambar lawan inya cuma befoto ingat berataannya ada nang bersiap juga berataan ada nang menukar apa pelem nak begambar lawan inya orang asik berduaan ayang lawan si ayangnya pada kalah nang di luar tuh berataan nah bini abahnya umanya sahaja umalon anak begambar ya kada nang lain-lain kada kompat bakajal juga dasar ada tuh besar juga maksudnya tak kalau menggambar ini kalau nabah ini umpat di sini berdua berataan tuh kalau tak kenapa ada menggambar bener aja aku menggambar ini kan tuh kada apa ya aku gambar aja kada apa yang penting kita kan anu bemisraan gambar bener aja apa ada gambar ngapa ada gambar kada apa-apanya asam-asam kada masin kada manis kada namun misraan kan ada rasanya ya kalau talio aduh ini nah siksa lawan pahala yakin rami benar misalnya di sekumpul nih maksiat sudah kadada nang kada maksiat hitung-hitung lamun seorang takutan lawan siksa dan yakin bahwa orang maksiat terus kada wani biar aja dipadakan orang ketinggalan zaman anak sakumpul ketinggalan zaman katanya umpama adalah biar aja aku dipadakan orang kodok dalam tempurung mbak dalam rumah aja sekali bak ari arba tadi separanakan anu mau unjun ditambak situ rami bana sampai aku bepacul baju kopiah bepacul maka tulaknya ikam kopiah hirang babaju jaketnya itu tahulah jaket Sultan Solo wah atau lagi ya ada filmnya sekali rame lah kehendaknya sangka sebulan sekali ketambak situ iwak bono-bono rame sekalinya asal gembira bener kodok dalam tempurung keluar limbah bulikan ke rumah ikam 65 berataan betimbang umumnya mau 65 berataan umah karena gampang rupanya iwak lamak-lamak lah lon teh es pulang teh es anginnya kan cipoy duduk mah bedangkap ke apalah bah jurang nenek karena sebulan sekali itulah anu refreshing kan apa artinya jeung ini di pasar seng bah katahu lagi nang berjualan itu nang ngaran katahu lagi tuan wali nya datang bah acilnya katahu lagi kan tapi bujur lagi masang bihak takajut sih jadi aku bakal cemat anak kok umur 8 tahun kada tahu diunjun kada tahu diiwak mau unjun mbak menyepokolehan kada malapas lagi mau unjun aja Ahmad Hafidul Muhammad Amin tuh mau unjun aja ada videonya ada videonya ada abah nukar soleh apa ngarannya apa ngarannya kamera halus ya tapi canggih tostel nukar juga halus ya tapi hebat sebab anak tanggal 19-20 si ayah datang bamalam
Jadi menyerahkan alasan mandi kan tes. Munya anak goreng tes, bangun goreng tes lah. Jadi tukang foto apa namanya? Foto apa namanya? Lain ada foto apa namanya? Tukang foto yang hebat dah apa namanya? Hah? Ada foto apanya? Fotografer kan apa? Nang, hebat juga, mencoba sudah, hasilnya nah, adanya kiri kanannya pas, atas bawahnya pas, hebat kalau mesum bisa juga, bisa mesum-sumnya itu, menggonol lima halus sih, ya kalau susu orang terus kira gonol halus kawa. Andi aku sum juga. Pinabungo lah. Orang bisnis sekorongan, apa juga lah. Ngotraket sorong juga. Cuma kalau di basuh, tukang basuh daurnya. Mahal-mahal penyakit nih bang, jangan tapi ingat benar penyakit itu bang, jadi macam-macamnya supaya jangan tapi ingat penyakit beneran. Supaya hati suksu rajalan Allah. Nah, atau ragu-ragu lawan nang apa aja, nang ulama ijma. Ulama tuh ijma memutuskan begini, jangan ragu-ragu. Apabila ijma pasti bujur. Jadi kita kada boleh ragu-ragu, putusan ulama kada boleh ragu-ragu. Maasi lawan kadanya terserah. Ulama memutus begini, maasi kakak terserah aja. Pokoknya jangan ragu-ragu bahwa itu bujur. Kalau kita hendak merusak itu terserah aja. Tapi sudah keyakinan ada dulu membedakan bujur. Munya ragu-ragu langsung murtad. Jadi ijma ulama kada boleh diragu-ragukan. Sebagaimana Isra Mi'raj dan mukjizat seluruh nabi, kan itu ijma ulama mengatakan Isra Mi'raj itu bujur. Dan pulang nabi-nabi punya mukjizat, itu putusan ulama. Nang ketiga karamatil auliya, seluruh wali-wali punya karamat, itu ijma ulama. Jadi lamun orang kada percaya lawan karamat, ada kalau di TV-TV aja itu karamat, saya tidak percaya, itu syirik. Di TV-TV kan ada, baik artinya di sinetron, baik macam-macam, itu ada. Di antara tamu-tamu abah yang datang dari artis tuh, waktu kita bicara masalah azimat, ujarnya saya takut syirik. Nah, jadi rupa-rupanya ada di artis ini kiai yang melajari jangan pakai azimat, sebab itu syirik. Nah, kita udah tahu dengan adanya tamu-tamu daripada itu dari artis, dan kemari itu nang bekas gurunya nang kada percaya lawan apa berkah. Apabila kada percaya lawan berkah, iya mudah kada percaya lawan karamat-karamat itu. Jadi kita hendak membujur-bujurakan nang kada bujur ini, baik dari golongan artis maupun dari golongan lain. Adapun gawiannya soal bernyanyi, soal itu macam-macam itu urusan inya lawan Tuhan, masalah dosa dan sebagainya. Nang kita hendak bujurakan ini masalah itikadnya dan lain-lain. Seperti ada di antaranya nang datang kemari artis itu ujar abah, masalah pintu rezeki itu bukan hanya satu. Pintu rezeki itu banyak sekali. Itu aja kata-kata abah lawan anak angkat abah nang jadi artis itu. Pintu rezeki bukan satu, banyak, itu aja. Itu diplomat ngarannya. Pahamnya bukan pintu rezeki itu hanya nang halal aja. Banyak pintu rezeki nang haram. Itu kan pahamannya. Nah, inya kan merasa aja, aku ini mencari duit dengan jalan nang kayak ini, apa halal apa haram. Kan inya tahu tuh. Diplomat. Oleh sebab itu anak-anak abah daripada artis itu kada mau sarik lawan abah, karena jadinya abah menganggap inya dewasa. Kita kada mau langsung. Pepandar kada mau langsung. Kurang sudah tuha berataan, sudah babulu katiak berataan. Pintu rezeki jar abah luas, kada sebutin aja. Nang penting dulu inya mengambil
ijazah Thariqat Samaniyah itu sudah ada bisi gerbang gasan masuk surga itu sudah, itu yang penting dulu. Urusan yang lain inya bisa baobah kan, gawian nangka itu bisa baobah. Nah, bisa baobah kan. Biar aja orang macam-macam lawan abah ini. Kenapa pulang jadi menggaduhin nang bubuhan kakak itu, biar aja. Orang kada tahu. Jadi karamat wali-wali kita kada boleh ragu-ragu. Lamun ragu-ragu dengan adanya karamat wali, murtad. Bahari ada orang mengaku Islam, kaumnya itu kaum nang hanyar, bukan kaum nang bubuhan orang tua lain. Kada percaya lawan karamat wali, bahkan kada percaya lawan wali. Nah, apabila inya menyembelih kambingnya itu kada nang menukarinya bahari, karena sembalihannya kada sah, kurang itu hukumnya murtad. Sembalihannya kada sah. Tapi karena zaman berubah, maka perkawinan terjadilah antara orang nang Islam dengan nang sudah diputus murtad tadi, bakal kawinan anak lawan anak. Wallahu alam apa hukumnya. Pokoknya kita menyampaikan kalau kada percaya lawan karamat wali, murtad. Itu. Lamunnya murtad bakal robot lawan bini, lawan laki, bisi anaknya napa? Anaknya sorong ambil jadi bini atau jadi minanto, jadi apa? Turunan orang murtad diambil minanto. Itu bang bahayanya zaman akhirnya ada. Nang alimnya matian, ada juara membuka majelis nang masalah ini kada baca, masalah ini kada baca kada tahu. Kita alhamdulillah masalah Islam sudah, masalah iman sudah, nang mahancur Islam iman pulang dibicarakan. Jadi karamat wali-wali kada boleh kada percaya. Datu kalampayan wali, karamatnya ada, matinya kan dikubahi. Ya kalau ziarah ke sana mengambil berkat karamat sidin. Orang nang kada percaya lawan karamat, kada percaya lawan wali, kada percaya lawan berkat, malahan dipadahakannya nang percaya itu dipadahakannya musyrik, dipadahakannya kafir, bid'ah dan sebagainya. Padahal inya nang sudah keluar dari Islam. Jadi carilah orang nang bujur-bujur muslim dan muslimah. Jadi musuh pejabat lawan bubuhan maka itu dimusuhinya. Memang hidup abah nih semunyaannya menambah musuh aja. Tambah umur tambah musuh jelas. Atawa maitikatkan di hati Tuhan kada bisi sifat sebuting seperti wujud dan lainnya. Seperti ilmu, Tuhan bersifat ilmu, ya kah? Lalu inya tuh memadahkan Tuhan kada bersifat ilmu. Buktinya jar undak kesusahan, sidin kada menyugihakan. Malahan Tuhan tuh kada mendengar jar, buktinya undak. Ya Allah ya Tuhanku ulun susah nah minta duit. Tuhan kada mendengar jar, berarti Tuhan tule. Ragu-ragu dengan sifat Allah. Itu. Memadahkan Tuhan kada bisa sifat. Nang tadi ragu-ragu dengan sifat Allah, nang ini menghilangkan sabuting dari sifat Allah nang wajib. Bahkan anak-anak mun kada belajar sifat ini kan kada paham arti ini wajib, arti wajib itu kada bisa hilang. Mun anak-anak nang mulai nang umur 7 tahun tuh kada dididik ini kasihan sampai Tuhannya kena timbul keraguan-raguan. Apalagi sekarang dunia maju benar. Mulai karena anak halus sudah dunia yang masuk ke hatinya. Bujur kada. Pamenan mulai karena anak keluar di parut. Mbak keluar di parut ada sudah pamenan di atas guringannya. Di atas guringannya ada kalau macam-macam model kayak apa? Tong edan. Hanya mata belum melihat lagi hanya keluar di parut sudah kerencengan. Itu noh. An umanya aja, berkat hidup kita aja. Nih, olehan sudah kita aja berujung sudah. Bisi anak nih berujung, jar umanya berujung napa? Aku rabit tahu kai kamu. Ada kalau kisah.
nang kesah bidan sorongan ja jar bidan aku menunjul nah ikam abahnya di hadapan tuh kepalanya sudah mulai keluar jadi aku nunjul ayo aja nang laki di hadapan situ sekalinya nyebak bakadep baharira lampu dikesiniakan lalu njapa ya itu nah oh iya artinya dari rambut kan anaknya lalu dihanggus ya rambut kan anak sekali tahanggus bulu nang ada jadi janang bini dihako dah sakit ditambahi pulang diberubut taulah janggut tak kenapa jadi disuruh apa dilarap karena apabila dicabut sakit tuh jawabannya ini diturang diberubut sangkannya rambut dan anak bertambah 2 kali sakit banyak keluar anak mata deh tukarakan pemainan situ kerenceng baru mencium anak tuh harum kalau lah bagi nak keluar di palu itu harum karena tuh muntungnya harum hidungnya harum ya kalau anak tuh sama umanya juga tuh nang lahatan nang malam nang 3 malam tuh harum malam keempat lain tuh dah nah malam nang pertama kedua ketiga tuh ada minyak harum lagi berut nah, malam nang keempat tuh habis minyak harumnya ngapa ada banyak aja jangan laki 1, 2, 3 simpang 3 asam-asam lagi malam